Pastro Pedro o Peca Uno a parto Antone longe mi vidis in la Franza televit canalo Tovo Quin Monde informon pri Pastro Pedro o Pri kio mi neniam estis audinta au liginta ion ein Mi estis ege impresita kai poste legis pri li in Wikipedia kie trovigas articolo pri li en nur hoc lingvoi. La ple de tala estas en la Franza, cae ne estas articolo pri li en Esperanto. Mi intensas elabori iun, cae meti gin en Wikipedion, ciam mi havos suficita tempo. Inter tempe, mi presentas citie tiunci teksten tio estas traducajo de partoj de la angla lingva kaj franc lingva wikipedia artikoloj Pedro Opeca naskiĝis in 1948 in Argentino in San Martin antaŭ urbo de Panaero kien li ae slovenae ge estis migrintae post la dua Montmilito. milito. Ecte la agio de nau jaroi li helpis sian patron en ties laboroi kiel masonisto. Kiel ciui iunai argentinanoi, li ancao ludis mult futbalon, cae ec volis igi futbal professiulo. Post sia abituriento, Pedro Opeca pasigis la someron ce la Mapuchae indianoi en malproxima regiono de Argentino, C'è la Piedo della Andoi. Accompagnita di gruppo di cattolica studentoi, li voles crei spezifan domon, tiu povos inspiri la villaggianoen. Cune con du studentoi pri architecturo, li construis un nuan domon. Helpant la indianoen li malcovris sian alvocchigion, decides si alla plei mal cae al dio, cae eniris decsep jaraja la seminarion de la Lazaristoi in Bonaero, cae in la Collegio Maximo de San Miguel in Granda Bonaero, li comensis studi filosofion cae teologion. Li anca visitadis dum du semestroi la cursoin de literaturo cae filosofio de la estonta Papa Francisco. In 1960 oc, je la agio de 20 jaroi, li voyages al Slovenio, la deven lando de siaege patroi, pur daurigi sian trenadon ce la Universitato de Ljubljano. In 1970 li unua foie foriris al Madagascaro, colonio de Franzio, gis 1960, por labori qui el masonisto en la lazarista e parojoi en van gain drano en uno e la ple malricha e regionoi in la sud oriento de la grande insulo pedro o helpis camparano plibonigi la cultivadun de riso cereale e kai cafo li ancau crees gruppo de villagianoi kai unuloi pur helpi ilin pensi cune, elabori comuna in proiectoen, cae sorgi pri sia estontetsom.